Por fin he vuelto a casa. Bueno, casa de mi padre. ¿Qué? Hola a todos y a todas, hoy estamos aquí en un nuevo vídeo con mi primo Kim. Hola. Y esta es la segunda parte de la vida de los pájaros. Pues esta vez... Es dura, la vida de los pájaros es dura, parte Pues dos. esta vez yo voy a ser el hijo de quien era antes. ¿Os acordáis? Si habéis visto el vídeo, tendréis que saber que antes... Claro. Que antes... Tú, Ariana, ¿sabes que estás saliendo en un vídeo? Estás saliendo en un vídeo, mamá. ¿Lo sabías? Un momentito, chicos. Voy a ser el hijo del padre ese, que ya está muerto básicamente del anterior vídeo, voy a ser esta vez el hijo. Y os recuerdo que le deis like, por favor, suscribíos. Y Cuando este vídeo debéis de darle like. os dejo... ¿Cómo que mi hermano? Yo solo he tenido uno, y ese vete a saber dónde está. Soy yo. No, pero a ti te cuidó papá. No, fue ¿Cómo que tres? Papá solo tuvo dos. no. Yo estaba en el nido, tan tranqui. Nací, me quedé aquí. Ostras. Aquí, Subidí de ti, pero... aquí, sentadito. Pero como estaba entre la paja, no me vio y los fui con vosotros. Qué putas. Bueno, pues mira, me presento, yo soy Hola. Pues, bueno, te voy a enseñar mi verdadera casa. Buena. ¿Tú puedes? ¿Crees que no he perdido nada de estos años? Y vamos al cielo. ¿Me sigues? Sí. Vamos, que ya casi llegamos. Por aquí ya se volvió, ya se volvió. Yo me creo mi vida. Estoy aquí. Bueno, voy a crearme mi nidito por ahí. Pues ya tengo mi nido. Y yo... Espera, destruyo un nido. Vale. Mira. Bueno, ¿qué quieres que hagamos? No sé. ¿Sabes dónde vivía papá? No. Vamos a ir a donde vivía, te lo digo. Sígueme. Sí, primero sal de
mudado. Pero hay gente que se ha mudado aquí. Aquí es donde vivía papá. Oh, mira, sigue estando la closquita de comida. Tenía hambre. Bueno, ven, sígueme. Te voy a enseñar dónde papá se hace. Madre mía, no sé qué ha pasado con este que se ha perdido. Mejor me voy a mi nido y ya está. ¿Eh? Pero, ¿tú cómo has llegado aquí? ¿Tan rápido? ¿Cómo has llegado aquí? ¿Cómo has llegado aquí tan rápido? Yo, pues, Sí. o sea que he caído en picado, me he quedado inconsciente, porque he caído a tierra. Es que tú eres tonto. Y entonces me ha aparecido aquí en las setas y digo, ah, mira mi casa. Ah. Bueno, yo voy a mimir. Y bueno, ya me despertaré. ¡Ay, me has despertado! Qué raro, me tengo gusto. Me lo voy a llevar a dar una vuelta, ¿te vienes? ¿Qué? Me lo voy a llevar a dar una vuelta. Ven, sígueme. Por aquí. Voy rápido. Que me espera fuera para que mi huevo no se sepa. Yo voy contigo también, rápido. My name is John Cena. Ah. Pero tú cómo ves eso si somos patos. No sé. Bueno, ¡a volar! Yo aprendí a decir Francesco de Riolini porque me colé en una casa en el pueblo. Y veo a una señora mayor ver fútbol y había como una entrevista con una Francesco Virgolini. Ay, han pasado muchas cosas. Incluso me intentaron cazar. ¿En serio? Ah, qué tortura. Bueno, y... ¡Anda! ¡Un cementerio! Aquí está papá. No, no voy a entrar. Me da pena. Dale flores de mi parte. Mira, nos hemos vuelto a tirar por la cascada esa. Ah, ¿y cómo que tenía un hermano secreto? La flor. Ay, perdón. Y... Bueno, nos vemos. Si quieres venir a visitarnos un día como espíritu, estamos en el bosque milagroso. Adiós. Ay, qué sueño. Pablo. Ay, un momento. Ay. ¿Qué ha eclosionado mi huevo? ¿Qué?